Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Ah, ya, lu kerja di sini sekarang? Sejak kapan? Iya San, gua kerja di mari sekarang. Baru mulai hari ini sih. Tadi interview langsung lolos, gua langsung kerja hari ini. Lu gawe di sini emang lu kuat? Tahu nggak lu kerjanya di sini ngapain? Iya ya, gua di sini kerjanya apaan ya? Gua tadi interview lolos, langsung suruh kerja aja, gua terima-terima aja. Ngapain gua di sini ya kerjanya ya? Mending lu keluar aja dah. Kagak bakal kuat lu di sini mah. Muka gile, masa gua baru masuk udah suruh keluar aja? Emang seberat apa sih Dang kerjanya? Beratan mana sama beban hidup gua? Lu serius mau tahu kerjaannya? Kerjaannya godain kuntilanak biar nggak tawa mulu. Lah, ilok. Berat amat itu kerjaan. Buset dah. Iya Jay, lu kan tahu syaratnya harus tampan dan pemberani. Makanya itu Jay, buat godain kuntilanak. Buset dah. Serem amat ya Romana kerjaan itu. Yaudah dah, gue balik dulu ya. Badan gue sakit banget ini. Ya udah Jay, bye-bye di jalan. Banyak polisi lagi pada tidur. Heh, gue depak lu. Ya terus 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 terus. Woi, Kor. Lalu masker di mana aja ada, Kor? Buset dah, bener-bener lu, Kor. Ya Jay, namanya aja gua cari sampingan, saya job gitu. Wah, Bokor mantep dah, Bokor. Gimana, Kor? Parkiran lancar, Kor itu? Lah, parkiran mah lancar, Jay. Cuman yang bayar kagak ada ini. Lah, kok bisa begitu, Kor? Emangnya ngapa, Kor? Boom. Ya Jay, orang yang pada parkir ngajakin gua tos, mau gua ngajakin main gambaran. Main gambaran? Itu udah kayak temen lama gak ketemu, Kor. Begitu namanya. Iya, Jay. Ngomong-ngomong lu dari mana, Jay? Gue baru balik kerja, Kor. Dari PT IJGJ Guhuy. Lalu kerja di situ, Jay. Kan di situ kerjanya berat banget. Godain kuntilanak, Jay, sampai berhenti ketawa. Sanggup lu emang lu di situ? Hah? Iya bener, Kor. Parah banget dah itu mah dah. Tadi juga si Sandi bilang sama gua. Iya, Jay, di situ mah udah banyak yang gak kuat kerja di situ. Mendingan lu keluar aja dah, daripada lu situ mati berdiri, kan sayang, nyawa lu cuma satu. Yaudah, Kor. Makasih ya informasinya. Gua balik dulu ya. Yaudah, Jay, hati-hati di jalan, banyak angin pada berantem. Hah? Hah, gua takol lu. What? What the fuck? Aman, bosku. Jay udah gua takut-takutin. Hah? Bagus, bagus. Terus dia percaya, Kor? Percayalah sama gua, bokor gitu loh si Babang Tampan. What? Babang Tampan? Awas lu kalau bohong, Kor. Tambah ganteng lu ya. Lah enak tuh. Jadi double gua gantengnya. Kan tadi gua habis bohongin si Jay. Ah, lagu lu, Kor, suka banget. Ntar ya, komisinya habis lebaran kebo. Lah, lebaran kebo? Sejak kapan kebo ada lebarannya? Maksud gua habis lebaran haji. Buset dah. Oh, berarti bulan depan ya, Bos. Oke deh, sip. Ditunggu ya. Iya, soalnya buat modal kawin nih, Bos. Takut jangan lama-lama ya. Oke, Kor. Intinya di kerjaan gak boleh ada yang lebih tampan dan berani daripada gua. Hahaha. Yalah bos, tampang kayak ubi rebus saja bilang tampan.